senke uyare abone mwane suto awufatwa kale senke uyare abone mwane suto umushala bone besile sile ndebetobese amezatammo umushala bone besile sile ndebetobese amezatammo jomo besile bolake ile mat amezatammo amezatammo ile mat amezatammo amezatammo ile mat amezatammo amezatammo ile mat Umushala bone besile sile ndebetobese amezatammo umushala bone besile sile ndebetobese amezatammo jomo besile wondake ile man amezatammo amezatammo ile man amezatammo amezatammo ile man amezatammo amezatammo ile man Umushala bone besile sile ndebetobese amezatammo umushala bone besile sile ndebetobese amezatammo jomo besile wondake ile man amezatammo amezatammo ile man amezatammo amezatammo ile man umushala zara ke siatude Yau someone now happen to get it tomo. They give one I give up that tabero. I do the Buddha. They are open and I get out Buddha like a man. Olaka was someone of Pasaka. We shall not do a happen to them. The months of the day get up that tabero. Alexander Jamona Hamas today. You see that he was in the Santa Tabero. Kalamashana was thinking about Patina. This is the Jimona Mankala. When your money won't know about them, what was I do? I want to water. I shall not support them when you're away. I'll get you what I want to 1 hour. God, let you mama remain. Open the one I'm going to say. 1 hour to see my logo. I will have to do my logo. The Tarika someone I was China. I'm not my son and William and Tiriso. Let us go to the the money come out hard to tell Limbo. This is a Jamona Habudane. Amakama had the Mujike. I don't want my Jamona Habudane. One of one of Mujit. I shall have my son and Vama Siliso. You was the best secretary of Pelama Homoja. Alexander Jamona woman Silisi. Wahabam Kupanekam Batarima. Who was the woman on a woman? I like you to come Wakata. Ujata peloma bezili kelezo zaka akabanza pela wa hamatibe abukuyo ya peke kisi sila mongana macheri kaponna jengwana wata wangu sata barime okome balo nyale sama ose akisi bezangangane ujale jamma se kuma hatwa la jamma Amuri kwa kichaka mashori kwa kaota Ako viyensi kia jore pelale heta se fuga Mujelo mata wala jirele sharapate Nakawa dili la heta la basaswa eri Kube jeme hawa diari puwale tama Ntoye kaunse koshe fuari kola Eta ipopa ka ana ose tise kachana Mukhwebe kabo ana wane la mbele
mogana ke ya pera ke sotelle di puo e ka ba tsampe ka bodi kobiso di ka ntso sa ka puo tsa bashana ba metsaneng e sentse sa tswa ha e swa le tempera ka monna o fana ka di khwala go abela bo ka o tamalwabe mogana ke nna o bedi ya ke motsebe magaola a ntsi a le ntate mmino ngwa di ka sete nna ke so sabe monna o bane ke go pela mang a ke na di sapo ke khutya ke di sana mane a ke na uya ka dinkwa ke taka e gwadi se a gise betswa ena ke taka bana o gala ke sa na matsaka di shaketse masapo a ke a go tsamagi jwa ke a tshwara diposo go swa di tshwara ke bashanyana na kwa di palamane ke a tsafaela ke sa ile bona ga mela toberea monna tunya se sena di bua ka mmapadi a feira ntshwara mane ba ke ba tsa kidisa mothakati magabele a eta fela tlhomadi a fella satiri la tsile di pini a nyame makanyane lalle ga ta ke dumedisa le go mosha ke di ya di khwala motsatsi le siba go rokwe go mosha la ipampani di parile o le o ma go mosha je sa bana di je si matso o ga utenya ya ba tele ganya sela leo mosha la di khwala a tsebe putisa ka ke tsebe tsa hae mme wa tsa monna wa ka go rokwe ke ntate a tshwenye wa maboloka go di go tsa duka malakabe ngata je se ntata mbapati go ka mo ga ba maphatwa ga itsedi ya mma ga utya le go go tsitsi pa ga ngwana mafafa agabela mo yantso kwa le mayalela mohaka jano o motsoma gesela e tswa go tane ka nkane o di khwala maboloka go se a o le tlase ke tla betwa le la kabe ke ribeisa moshana no le phokong la ka re putimpele ge eta mola wa nta makogo tsa masogo ga itsedi ya paballo go gisanga sta moshana eso ga o se no tole tlao o tshepe ya go lokwa se thua majwe ga go o ikwa nka se twa phemmante kwane ya ta se a tutentsa ha mohapi se go go sa thaba ka mpa monna wa mafeteng se wa ka hokela bo mo di ya magako ke sa yo rimedisa masole ta bo ra se tlosa ngono motengwa gana ga ga itsedi ya nteseleng go di se ke bofantwa masole le ga pale na go tsa se fanyang kwa temo gosane telo di bisa ba ntse kwana ba tlogetse ka uku sente ka molla pole banta e gabisi ga e so poa tshikere fokela mabaka mogatshong phafa ka toposano wa mohata go bone ke moagana wa puya ke mohanka ba sa ntshepeng ba itse go nnana ka dikgaogo le phateng ke batla le tota le nkana le nka maja mehato fela e sege ga ke hetse ba le seke moromoraganteng ke kokile pelo maikutlo a setse ganano ke tsae banna ga e ba tsetsa go tla ke go ba monakedi wena o ya ga e so kgalle le bufatseleng pele o nyefolo ka maja madimana a photwanya kasete le gati ya lebetwa le ya kongwalwa dijobo sa letse ba ntse mmaga ga e so e fetoa lehoko tloelela o tlhogisa batho sethua ba o fositseng ke ba kopela kora mogena o kampa bathola ka gitse ba o tsere mantla pegi mesong ntata botlhokwa ngwana mmaneo mogena tebela mosuya motseo pina yawa sa jene dipedi a sitse kwa motlhangoleng thapelo le neo ke mo utlwela gong banna ga le le teng kampo ya tame o duma se ka ota diveltegela dikgwela moga wa motipi mogela se tela ka thata ola o le matla ka dikgwela mmetšha o gutle fela o tsebe kgabane ga dine matantweng buting a mowa sekotlo ke go ka marieso e go adime haka metsego buti ntatepogae ya magela bilwang ke bašana ba gorokwe tshepkadimana ka gorokwe hatauadi maesing ga mo e thuya e tšhetšha šebišo tsa ipitsang ka wena o di bitse ka morodi foti e ikidisa ba o gankwebe ga le fotse tladiwa ga lebeko mogena ke gwakue ke tšhomi ya mofua ke a go tswafala fela ga ke ithwale medi ya ke mosadi ke rialana tse kgotla ke bopeiye senna letaka le mommefiatana ke balwakoso tebela dimanolle wa mmaledi mogogo kwa kgeleke tse mapujane ke sa difegesa menagano manong a o fofa dikgole ke go ka phelepa tsietsi ga ikedi ya nthati e be no di šebile jwa moga wa masiro ga ke utlwa o tonotso dusa satano betla ditlhomo maukekele ke itsege mabalolle ka tsatsi la se a bata o tantsha jwa mona o sa tšheso mahata a batho mokwapa go itlhopho o bolosia tabana ditlhoro tšhikiako madingwana ga eno a sentho tse ka batlatswang di abile maphako tšikiapoe kampathola mosebetsi Batamara mollo ya jeza Tebanna gari goma ngotare tebanna le ngotare tebanna iso Bona jawari wa ole ka jamaru mago Kele batamara mollo ya jeza Le ngotare tebanna iso Bona jawari wa ole ka jamaru mago
Labo sanora marijuana Jemo hanza wanma Sona dijaya moloto manyama Baga makaiya twese tawa Labo sanora marijuana Jemo hanza wanma Sona dijaya moloto manyama Baga makaiya twese tawa Libidiyere tazirena Yona ibidiyera Goya urane gatazo Ibidiyere tazirena Yona ibidiyera Goya urane gatazo Levata mara mollo jajeza Kipiga mara gabe kikoteban Magari kwa manghota liteteban Lehota liteteban Naiso Bona njewa yuwa ole toje marima goma Levata mara mollo jajeza Kikoteban Magari kwa manghota liteteban Lehota liteteban Naiso Bona njewa yuwa ole toje marima goma Labo sanora marijuana Jemo hanza wanma Bona dijaya moloto manyama Makaiya twese taba Labo sanora marijuana Jemo hanza wanma Bona dijaya moloto manyama Makaiya twese taba Ibidiyere tazirena Yona ibidiyena Goya urane gatazo Kile bata mala mullo ya chisa kituka malaka be kutse banna ka kwa mankgotla le tetse banna ona kwa duo ga o le tswa ke maleta kwa mabonda de buzalo wa thabatsa ka pontsen le bya tenda de tempa ke go ka diba ke motlhompile jalo ka pontse le ga tola botho bathong la botsano la maringwana ke mo kgantsa banna di sang ho lota manyama ba ka makaya se sa ba mothetho bana ba Basotho le jale banna le fifile le tsatsi lena ha esa le yona go ya o sawa maele ke male ba pulelo tsa khothatso metla e fetile le bote khudiso e imetse ba hodisi bo tudutsa bele ha ba dietsa di kena di tswa tsebe ha dukwe ke go ba hloka hlompo ke tsinya fola ga Lesotho mmuso le ba busi ba eta tsere bohle le kopanya maboko thuto e le hlompo mtshapedi ba tsa e kwata tsalo ya khina e tsotsa ka pele maleta wa mafite tseneng ha e futsa kwa bogena tsa go tsilele wa bothube kile ya parapha talenta ha e kwekwetwe ila ke mola etsa ke ha ga ntsumela maikutlo matheko ke mola etsa wa malapa maseo tullo ha malapa ba go etsana ba hole ba tseba go ba tla phela metseng ya meditšhaba ke kgweletsa khitla meswa e khosha le phirima le tshabantwa bohlatswa e kgogo ya ditshepe gana ga dipokotetse matla ka kgetsing diphopho madibaka ebidietsana la khotso e mokeka ke ya mabele ha ena nnete ya lometsa bogikgwe mathela mathekwa ke phathane diala ke pheile kgobe le bokokolo la tsebe ha e fetana sa genye tlhokotse bokokgo ke ntate kgole kgotha moedi lehloya wa hamonyake ba tlankwano ba kokotaba le kgakala le babulli ka fole ba Omakgola ka bona ba tentshi mama kwana mola ke tuma sengwana wa litsatsa o butetse habedi ditsela o butetse habedi wala ta maguro tomi ya monya kwa di wala ta ka mphato mama kwana motho ha jile ha lelo motho ha jile go moshaba jalo ka masepa plana na jile ya khise betsa ka motho ya la bele batla ke le wanya le nkwatele a se bua ta yiku ka molwa se nkwa yana la jile ya pitiki na ke tsebo go na monya kwa ya na pitiki ke mo ka ke tseba fa mo ile na ke so ke phodu ya ta se bono a ile na mathele dina ke jene a se na petele sa o tla pisa ba ina makwata utlwana ke bona e ka tella a tshaya ditsi ka me ka dithanya masole ga tha ponto tsa khabang ka dikhata o se ka ba makala thabedi mo shangana twa wa ha masepe haufi ya le tsa sadiswa mo imara ama ba le ke re tsile ka sala ya hanne mo khachane go ba tla tega sa yaka a ke atala ta ba ka le ga toma go mona nala ka ke sile le sutu kuta ki thapalla kalana o ba le ke ba tla thasala ela tse fole o ba no kuti do ba go mo khachane wa ta hantsa ba le shano
ntse ke mohatile ha go tla phomola le nna ke kgathetse godimo a jale ke mogadi a bitsa se kutlwe se se ne monga sona o palelwa ke bua nna ke mothabe ga tua mmetu ka mogita ka Elisabeta go homa o le manka pirima banka o ka di bona jwang bosibu tsa koting sa di hele go tselela bate mona di abolosiwa le go tetsa lelakabe theowa ka tšhimama ka lefikeng ka tepetsana wa hama tsepe ke tsetese jangwale ke fogaletse tšhimama ka ge nkwana habo le thuda habo matlheu le madikela ka go mošatho go ka o fela mediepe e fumane basadi totemangangate ganang le polelo tsa nnete nkgotolo ke bo wa di bona go tuetseng go moka go ama gabi ke kwata masole wa poa monna wa ka golokwe kwana habo matjeka le disota ngwana wa tetite nalo e teng makelong kwana ya ka tšhala dikgogodi a botiwa le fukapa mogotsaneng tate ga dipale ka uku a kwe ya la le tekello montsha tsebeng mamakgwaba gankinna ke monna wa matheneng mošagana bua wa ba botiki ke tlo sebetsa le wena gapela o nkile sethunya e le babudi a mmafante ga išene re beta dikwaga go tloa gateng makweteng kwana ga ba tlhou ga ditedi ya mmapela ga bole monga le bitswa dikgang kobenna ke mogana mošao letlhoanono ngwana wa seboka o lwetse thongwana wa piti a ga boa tseba wa thabaneng a ga bogane le khutla le lwetse ngwana ntša bogola difate go gontso le jalo ka ga le tseba ke betsa seaginna ke le tlatsa thuana mosi a utlwang kalakudi ya la thaba le papa le kopokopo a suka mama e pogakenantetegene le pogostitu le bolitafuda bobete Besandia tatwa la hudela ko matika la bella ntata go ba sate gaten di ya ba sadi ya tswala o fega ka le bitso la bola ka le la petana o le shano hanta go tidale le tsa pelesa e re nga tshimama go mo mutsa o fega sida kwai o tate bolo mo ba tsuya ba ba sia bitso le ba balasi o la pola go ka kwai ya sidi tate ba ya tsanyane matosa abana di tobela ke wana mba e talla ke ne ke itse go mella mosadi yo mo alo tsalla mo alo a tloga kwa di le shuma fela tse le tlhokomela mosuete mo go tate wa mo go be di le ngwele ke wa ka di gona di tsala di thabe mo thusa ka pa matete matsa monna wa ha matete ajata go jana ga gamma gumona go jana ga gamma gumona ke da marakabe wore ke be atoba ajata go jana ga gamma gumona go jana ga gamma gumo ke da marakabe wore ke be atoba ajo je to wana e wana ajo je to ale kure ngane o sandele be ajo je to wana e wana ajo je to ale kure ngane o sandele be ayana la na wana na ayana la di kabana ta wolwe tebele ayana la na wana na ayana la di kabana ta wolwe tebele yeta go janna ga gamma gumona yeta go janna ga gamma gumo jere ga marakabe wore ke jebe akoba yeta go janna ga gamma gumona yeta go janna ga gamma gumo jere ga marakabe wore ke jebe akoba ajo wese je to wana ye wana ajo wese je to le kure ngane yele o sandele we ajo wese je to wana ye wana ajo wese je to le kure ngane yele o sandele we ke pora seng ke je go fuya ba buti a ke tebe a lo sa dine go sana yeng le ke tetana ke tsufuru khutshane mmaga tshiamo ditibedi gaupane bana ba masala la pele ba betse mona ke maburuka da wi puguma munne ma pele anu ke pogo tsetale ku ke popa mo ka tsane ka twa yeng mo go bolaya jala jela se a ki ale ba tsene yogo ba tshana ba solo na ke kala ba kane ke ndobe tsele buga di koma le tsotimo ke tema mo ngale bitso marise se mo phaka ne se kole tsana se le marise le magala ya ba se mo tsinya sa moraya mo shana e swantsi ya ba tsenga di kokotsi kala ke na ngwane na mothena marima go roma tse ke be ke satane dia bolo sia ka mo thusa ba le matsong ngaka ke batla mo thola le a wa se tsebe se thunya
ke tommontsha go ke mo go tlase kgenela di batla motsodisenta pena ke motentsha boduma ka ke be ke bophunya lesoba ka tlase opa ka bokgoša o tloa mo gape mma ya mopate ka dinoka a momome a mo fetola pholofalo mane mokampo mosaka a solle a thepitla le ena ka ga gauta a ntse a solle a o etsa bofebe gatho a nyala sima setsa ya ntwaela nna ke tswa ka tang ke tswa epela magomoša mangwenengwene wa thota tsa setasi motlhankana wesomatshedimošana nnamphapola ka akaro a nne ke na le ena ne ke na le o lebala gana thunya se a bolaya ne ke na le o tlhokomela ke bona dumekela madi le itupo ka pela matlhwaka go kwana mo diantshase dintse di a golela batho maphelo maratla kwa thotatsaga ka fiki mo kwetlatla di mo sithela pao ne le tsebe kwa sepeleng pe ngwana mmaleboang tempara ka botsi ya mogetlo empa selekane sa ka le ena le dule sekgaotse ka digafine le sekgamunyatse ba o bolaya bašana ba eso ba ganne mona ke ba eletsa ke be lentšhamane le nna mabitša satane ke tebatheko ke sadisa tlapa morago ke goka ka mma yona e mo tlabileng a šwa ka pelenyana ke kgoya diga ke didietsa mokgotlane ke gana ge ke ya mollo wa digatabana ditsholo le gona da le mosito di wetse pelong tsa batho kgetlong lena le gwatile ko matsima ka ota tlatlasolle dikgoletse ka bogana bona se mabafo a bo abelanwe ngwana so monyako o tlhonametse ngwana malome ka pososwa ke tsona dipua tsa bašangana ke itse matlhoko a ntwa o a baepelong ke pega ya pogakedi ya makwaba ngwana motho yo mongwe tlo mongwe tela mesifa a paga maratha balelong ke pepisa ka dipa ke kwala bosudi ke batla masepa o tise o feta bogoko tšhelete ya setoloa ke kokote ke sonya dinko a thetla e fita bogontutu bo botsodi tlhopha mokgopetsano a tira ika ga gaditsedi ya mmalobage ntate sefua bahamatsepe ga o phapekeng tselaka ga diphapa kapoko ba o sa tsebe o bina ke alosana le tau ga ke ipate mmasaga gaodimo ke a go bua ga dika ke ngwane so sepolo ntate ga mmelamio ga majoko go na le ntho lutsenpelong ga botlhoko ga nnya dipoa ngwana a refatsa tsela ke a se pheta kutula seang ka motho a sa thabeng diga mmae a tlhano nna ge dintsha tau ga ke na tloa tewa ke batla mo ebileng ke nne ke tshwase a se masuku wa togang kwa magongwa ke kalalo wa manang ga tadi ruma metsi a lukeile kgwešha le monyofu wa ntshigara mathauta go bojane ya tlenya mahenyala ka nnete batho le a makatsa lona le ntse le gata o tsewa monna wa ka taung ya ge le batho ba seagi ba sa motsebe ka go fala ke itse motho a ratang go tseba ngwana a thabe dikgwešhe ke itse a tsamaya ya shebile godimo mo matlhaka tsobokana le makgwaba a ka nna a fumana ngwana wa tšhebe dikgwešheng kwadule a bodile masapa ya ka taung kala mofegong o le tseba ga o atango le ntse ke ntse ba ga dikafu yo le bolaya tlhagisa ipate se sefakwa makaoteng ntate baphama wa ka taung mokwane se go sa le ntsoa yaka bane ya bosigo kgomodi ya e rata mohudi wa dialakobo le batla dibina jwang banna ba ka taung tedu jwa mokwakwa dikasate ga o sa le monate ga ke ke go kgatswa mateka ka mporaya o itsetse panolang re tlwaela dišaba tlase ke bina monyako tse fagantwa ke ditsa kolele kwa temabitla ke mole mosa monna wa ka taunne ke go ngwana matsatsing a pelentse ke go ntwana ano ke a maduya mmogo kgelo a gano ke a mphagane ke yo botsabakwago peipi le ntse ke utlwa le tlhabeile makaota lefu ya mathibale a le tshwara gantla nne le ge dikgwala ikentse karue dile le gata o sele setsana ba gamelame ngwana tshebetso nna bašana basoke ba phatsitse ka sekgutla latang koba le molamo mošemane o setse fela ngwana motho yo mongana a le a tlhano ke itse gaso ga ona sepetele go na le seraga ga ke bobe ba go khutla mothong ke ntse ke le go wena ngwana sopeipi ke bua kena gobane go o tseba ke tseketse le wana ga sempa kena go telele wa tseba metla ge fitlanampasesodima dithota o ne a se thunya ke go bolaya ditipa le o tshwara ka maoto a tatangala makakajana o khutla mo o batla o nkwatetse go baneng go fa sethunya ke sa o kwatela ke go motho wa ntate a go o tshepe ga ke go tsepoa ke a fetisa makaoteng ga tsela bobedi ke kena papomane odima dithota mo tenne ko fe ka ga letsogo ga ke ntshedika bapakoko gata ke tile mmake wa ka fela go na le ntho lutsempelong ga botlhoko ke nne ke go kgalemela bašangana bao ba magolong a tlwaela o fa baga lebitso la bolaki a sethetla bomma bona ke ngwana malome setlakala dikgwala ke tseba mafeleng pole kganathatse makaoteng tshangitagisa ngwane so magumo moya o tlhanga mogale tshile ga o monate go ikhutla le sebonyagile tokotsi ga e bapina ya tsekwa ke a tsekwa ke gana ka dikgwala tagisa diame ke mmatlhakedi wa pina ke fomantwa ntate sekena wa mafeteng motlhankana yo motle matlhotsi tlhaka tsa tegate ga dingwagodi a kwangwala mogašampatlele moloi ke kgenne maghudu a nna ke monna wa ka taung o kojotse tau ya le tebela mogapedi di ka mo tseya saga sa nthete ngwana mosadi yo mongwe ga tshapagale majantša kopane ke tshwile ke nyatsitse fela ga baphoma monyakwe gantolo fiditsi ya ga ya ntshwaga gantle go jane ke le teng motlhatsatsileo fa mo e ka be ge e fetotse polanta ge le helana ka lefu feta
ta ba khomosha nna ha go tswa ba bana ba shangala bana go tswa hamma sibina wa se fali ma boloka mogana mpuisa ga toka le ka botshepei masibina go lopata se a nshatela matshweng hanna ke ge ke ga fisi wa kula matshweng le ke sa buile shano mme ke bua nnete ke bona a tshwaile sekifela ga ta basadi nna ge itse ke tsenye tsheo tse maswashatsa nna ke monna wa maboloka ke itse o lwetse ba shangala bana ke tswa ga so mosadi a sa maga ngwana le shangala o eme go jwang a bo kwala ga tapelo monyako ke batla monga go tsa le tshako tswa mosala Desente vale, era de un pura. Desente vale, era de un pura. Desente vale, era de un pura. Arrête de croire Elona banari pote Arrête de croire Elona banari pote Arrête de croire Elona banari pote Elaria I wanna say Elaria I wanna say Eko kan le me ugaria I wanna say Elaria I wanna say Elaria I wanna say Eko kan le me ugaria I wanna say Elaria I wanna say Elaria I wanna say Eko kan le me ugaria I wanna say Yeta rangera masedi Yeta rangera masedi Eko kan le me ugaria Yeta rangera masedi Yeta rangera masedi Eko kan le me ugaria I wanna say Elaria I wanna say Elaria I wanna say Eko kan le me ugaria I wanna say Elaria I wanna say Elaria I wanna say Eko kan le me ugaria I wanna say Etale a refile la maja le khoton tole ka ka le tsali tswa se dipe ke kwa madi kwa male teke tola ya mathane tsenyane di futula le suane lana ha ke thenza lo motsa se teng ke twetse le ne ke bipile mo a jalo ka monna wa di notwa ke salate shuka se bathe ba lo di se lo motabana ntota a ke tswella ke tsole tsa mo sa sa ke ke tella wa di oyeng ke tswa hesela mo ga go tsa sa tsela mo tswa di khoton tole ntse se no kwana ke tsoteletse fela ka mu Mazale kwa twa hana mo le tsa phala le tswa ke tata matshola mo diwe ngwele di maswela le taba khudiso la taba le ntate monate ke nya bile mo taba le metsi a sidiba tsa ka sadi o ja sidiba madiba ntwa ka le tipiti ya sa kaunti piti ya mo futa ya ngopa ya mphabata e go wele gwale nganne hande o ba bana ba gwale ba bitsana ka le rodi ba tadi ba tsebana ka le ga tsone che no nyana tsa siba le ndi fufa mo ha ga Jesu go ge se go bela na ga ben twele nngwe twa thamba ka metsi ya magwanya ya tsa phadima jalo ka metsi ya lwana ke buile le di sa ziti di tsabela tsa budi dibo ya mabalo hodimo dipula tse tanga me di pitse tanga di gola di kai ba jala di getse twa tsa bada tikukuku ya magole botlaswa ke bua ka kolo ye ntwe mona se geteng tirise ba no ane twa tsa sala ka ritse tsa ba khanya e tla ba ka metsi ya mogwa bona nya mo eto phadima jalo kana le di
fela o tsebe o ba sana ba eso ke fekile Palema di go ya kwa magala no le ke mogolwana ke se ga mo re tsale ka la dipuo ha ke butse di o lela di me di sa mo khosana ana khonta halisia e bunya bo ba tshela se mo o butile mara go buo o tshomo se marao monna ba ikutwa ke na ona ho phafa kala pelo e mo bahane ke a famula pelo e mo bahane ke a famula se tshwamala ya se go ka le tope ha mo eta mega go phe go be mokoko ke buguma sa tlo go le se go tsiri ba kala guru a je sa be le ha ka ba bo tsamollo ke ke jane le ditang ka phala ke se ya me ke ke jane le ditang ka phala ke se ya me ke ke di le go tha bontsha la tha ma se thabe yo di le haufi jane le ba ba le ha to ya ba o twa ba wa tsimo mo di pile banna ba ka ba se la bo di tso mo tsing ba le me tha di ba tswa ba ya go twa di ma di fa ha do se ta do ha ya le ta be di le go bo nda ta ha ba go ba phe phama ka la neng ba di twa ke di bina le so bo di tsa kwetsa di se ka ka le ke ba le ba khotha ka di se mo biting ka ga ja itidula ka go botsa se fela ke se buisa le ma these we le mpe se la ke ba ta ha ke di tsa di buwe la ke ba ta ha ke di tsa di buwe tsa la mo tsofe ke ma khokho ba tega bo tene se di mi sale ha be ya ke se la mo tse ma sa sho ya fa mo ka ba le ba ikutwa ka le me ja kgetholla ba tshale nna ke bone ha ba ngate ba ka tswa le sa bo tsana ba ba ke su thetse le tsa di ga ma utla wa kwa mota ha dinna ya swa ke le boduma ga ba shanyana ba nne ga ke tshwere santswa ke ke no sa khotho e thoba tsa di retwa di ka leng bona la tsa ga ile tsa tshomo ha ke re ke wa thapo buri bona ya wa ke tsala ya khawa ka ga ya tsama sanya tsa se kwatwa ke no di tsa khaitse ya ma khale mmadiyeng ba di tswa ke ngalo sa me go di sa go le haila tsa tsapo ke tsa di pala ba tswa di shang ka to go kwa se a fi se di tswa e di le ke tsa go hete ni se ke wo phela go kwana go le ba re khwili le ka tsala di botela fela bo bitsanelo ga ba re nyame tshwadi le ba la makhofeni di thola ga ta di khotsa di khura le tsa maballo se ke le tone se ta di mega ga ya bola la o tsheka wa le hodimo ne le ha di khodi ta di tsa di ha i motseng di go ka nna ke mo gola wa o se ba ka le ha o tswa bo si o thola nda ba di tswa ke me sa ken ntse ke ga ye o ka le ke ba nna ba maponisa le ha go go le di se ka ba tsa ba tlogisi fola ga ha o le ofisi di kwalwe o ba di fepile ba feta morao ke ba tata le tshana le go budile khanya le kela ka ga magu ula o tsone a bulu di se ke ba ya misa le ke phela ka ta sa me tsula tela sebo le bua la ke go dula ntwa ke go tela dikhomong ba di tswa ke fa fuile ke la lwa kwa bo sa di phela le nya me ke ha no nkiri ka pile ba gona ka so le ba thafa mo ha khela ke dina nka mba ka go ba le metete ka ga yung kwa le mo le mo sale ba di khela yo ya pile ke le fara ke sa kwa kwata mo sha ke thola khela ke tsa se a fitsa dina ka bothata pileng batho ba itse ba ga di file ga ja le ke sa sa di kwata maka ka ya fiti ke ya le a le tshia ma ka uke kwata di hema ga la swa khoma mo di bile a le fa se nga pula di kwata go tla ma tswa de la mi go ya ka le tswo ke se ma tsama tsha ke pala selemo ke se ma tsama tsha ke pala selemo mo hona di ntse ke re ga pele ke sa fita di kwata wa tsela ha ya la la ma o di tlo le nyantsanwa go la ha ina ma tsela ha ke tswo telle ba tla le go se ka betha bole fa pa le tsoho e ka go un di le mo ga tsabo go tele ba swa le ya ha bo bi ngwana wa ke iswa mo ka se ma thadi di wa se apere mo gale ba tswa di mo sale so go se ga ba tsa batho ma tsekela e di yo mo sale so go se ga ba tsa batho ma tsekela ke phahla mpo mo ke le ale ba santa le kala bo tshopho mo ge go ga ka mo ja ga se kwebo mo ja ga tsa ma fama ga le ga ba tsholo ha di tawi le ma dedile e sa le ke tswa ka pa go la tshele ha ke so molai ke la le go kela o khalla mo swa ma biteng ke tshwata ga le go la di buya ta ka se le half ke me sa tsele phase ka ba di ke jala se nyama
opela ge kaka ba ge tasela Kata takuna Abadi kwele banu Ebila le gata bola di chabela nsuwa Sebedi ya go opela ge kaka ba ge tasela Kata takuna Abadi kwele banu Ageye makauta Atile alijela Yele wa matuwaza Yele mokero sabatu baba Ageye makauta Atile alijela Yele wa matuwaza Yele mokero sabatu baba Yele Masele mafumele alumeta lelebele katamala ka ditabela sala mo ki angi chimama le sigala le amari kela chimala le hawaya matuazana Allah ba di kwana ka fogara tamela ro golukwe kwana ja tswa ka hantle dikebe ka thola ka rona ba le thama tsidi ale a shwa ba le tsela banna na ba shana ba isu kwa fane nda ba tsela ba ya le ba khutla le pone sa wa mala pone sa di poso amo khutla le ka mposo kwa tala motlakala wa di pale tsela ne Ale melante ka tsela la mangwa ja ba lo khotse ke mo fa ba mpagane o te ka tsa ka bitso la ka thabana mogana na ke la fara ka lona banna ba ba bolo ka nka ka sala lona banna ba ta unga sala bona ka ga uile dijo o ma di ba be bo tla etse monna wa mota undi ga ba tshabe di khoshe ke lo gota ka mpala motswa ka tima mantwe ke la nga gota dinziri tuka go tsala tsela di bidile mona di bina ka sa ta dilla ya ba wa lo jana la khoshe ma bibya ba ka ta ba tsaba ka lo ka ba ka molaya akira thola ka lona banna ba ka ta unda de papa manna ke ntwa o tlo mo ke tsele tswa go le tsele se wa mota undi ke mele lona banna ba ka ta u o santiana ke le gata ke wetsa bana mo kana manga ke tsa sa ba le tswapong o go sa botsi botsi bitso ante gata ke a tsaba ka ke tla le kisa ba lo o tsa go mo pa ka le go manya goa a khauda rena ka la tsa tata gata a go apola si fela ka mo heja ba lo sa ke tsaba shakana bana o ga ka ile pala ya mafeteng ile tsa fa go ngwana se ntso go pa ka bana tsa mafeteng a se ka ba khala go bari ba ke ditwela di tsenya tsana ma tswa mo kana ampo hana go ba tsa mafeteng se a khitsela ntso tsa sa ka go ke sa ka ke a tsa pa ke ka tsona se tsa ntso unu dukela ri khala digin sa ma bolo ka mongake o go tsana mano lo mo nyama thata ya bona di apapa di go lwana malona ka tshela tsana ntutsi pelong hanga ka fara ka di khala ka mpo yawa a ke tswe bigi mala ke janya ka hote ke tsamaya ka ba division na ka khala ke ntse ke manyele sa ba nno Simon Khuda fela ya mo tsana di ma setsa di ditola le tata fela di se ba jalo ka ba mo di ba tsa se pa press le moyeng la ba se mon nema tsa patala se na khanga bupi tele ba tanya tshwa le fatse ke mo go yana go ne tlhaba mangwa ba ba ka goka e tlelang di tse tsata ka fela le tele mo tsa wa ke tele di khaupana bana ba di ba ete bola janna ja monna ba ha matse be se ka go konyana ka di metshwa le ba ta mata di ba tsela ta bana di khola go ntse tsa di ka mpa ma wa chese ya la mese tse go tlokwa ha so tsa tsa ka ta me ha so ba le santane di ka go tsa se tsalla sa le fatse nna di khausi di pane utsi mo nya kwa so ntlo di mo go boja ke sa di khola le sa ta a je jana ka ka se kwa ta ka kana no di mo ngana mo sa di mo ba mo go ta ka mma ya bana ma pa kwa bo mme le matsela di kheta sa mo le mo ifore go tsenje sa fa ke bona wa di ya bona di ka mo tshana na le mai kutwa bane na di khola ja isale le mo bonga ke mai tsile sa swa ya isu mo re tsa madinga le tsana le tuting khatse ya tsela ya mo ga dia ga matala da tsamma ntwa wa kwete ka ta wike tsa tsepense mana ka mafuwa di kentsena ke rembela ta ya na fopole tsa molala da ke papa tsana ye saulu e madi timonya pa tsa tsele mpe tsa tse mo ya wa hotella bona na tshintse matlaba kulo ba go kwasitse mosela se tsa go mo sentsane she ya di tsa di kanta ba lo ka tsipase wala na wa etse tsa bi di ka ba lo kana kala wathi nga pata ja ta ja go tla je sale ba mabolo ka tsa tse di tse mo yana ba go ba tsa bo go nja sa di ja thaba ma go tsura da tse mo sa tia mo ngale di tsa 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 o ba ne je tsa ba bo lo ba hau nga phela ba ka bo di ba di ka matsonga o ina so be manyala di tso yana ina je ka mo polo khalo ina je na le pola se ngwana ma go sela bi ya fa se monna ba ka go lokwe bo no wa ka mpa magade ina da ji kwetela bunkwenya o se ja ba wa tsenya mo kwena ka ba tlapala wa kwa dibana ba masia o tseba ntena ke tsalela tleleng wana na mothena ka nna ba gida wa ka le tla se pote mo tisitse mo di mare fatse
a be di kana mo nya pa go tshwadi bala di balo la di tsa ba holo o ba jetse banyane o buetse gobi ntsa ba ba na tsepile mo tsepile tinya sa le shara o le shano thetsa ba sa tsebe mo go senyela a tshwana la ka ba bana nga o nya mmau nka o tabola la mo sankampeng me ha o nya thola o ditile madutsa ka mekola ke le mena nkwana le mo go tla jafu ke go topala o phela tama istri ya butwa go ngala bodiba o da jame ka di ba se ba ka go tshate mo di ja khabe mamba di ja ba mo ngala tsela ka ma dia dinwa nyamatana di bona di ya ba la di masana di se di saide o ba di tseba ka tsona di o tshola na masadi tsala mo tlanteng ba ka se le ba tama se tse ma upa ka ta ka upa ke tala mo ta tsa ya mina ba shanyana ke mo le tsimane ke padi ke manga ke mananula ke mo lo kwa mo tsumana nyetsi ka nna ke ba tlola tsa dikoso a ke ntwe ka banya ba ka masala le mapolisa go ba tle ba ntwanele a bua ntweng ai nna ba shana ba se ba ba itse le tsoma go ka itata ke be ka tswa ke mo khonto phelang ka makunyalo swatati ba shana ba itala nga tso feta tekanyo ba tsile mba bo ya ba ka tabare sele go bululu ba ba ka le bitela ka magangang ai ba nna le rona ka di malana le go betshana na mo kwata ka la mo mpuntela le buje pera ola se ka tlo tmo janyana tsia o tshwana sentse sitama se go maseta se ka mpetsa le jano tetsa mo ifo o potideng o ka tutsa tateng o le motwasi ga bunyane le bele go ka se ba la pa go la go di swipile ere malana itsolla winenge njana le jelele mo pela kaneng ona nya ka twa ka mafoko a dia we pesa ka thobalo kana ndo ke ntwa gona me go ka mpone galabye we yetsa ka ditsa tikuma la bosibu o di tata me tsa sele mala bosibu wala batse ka tau sengo tsa ka ntle ka rutse bana o ja ka tsa tsebane ke na le ba tshana ba nga tanga tikamponya matseteng ba be na be masetsa ke nnete ke tshudiswa
ke batla e fasa magotanyana di gatsaka ke batla e fasa magotana di gatsaka ke batla e kena ka sheshe go tselela di galeke nna fotsa ke rona galeke tsa makuyana le ke bela ntlola le gale mosia ga nna pogo e kena tshimong ke batla o e sotetse fela o e kabanye nna ke soge pogo ya motse o monye ke ile serota ke bogaki wa molala ke a shata ke sa taladitse molala ke a kgoša ke sa taladitse molala ke a kgoša mokunyana ke dingwe tsa ka metsa banna ba gamonyela nthona e fata ya tonama ka kenong ke a eso magakana ting maboloka ke a eso a se mmamonya bena e senyebitswa tanya masoleng ena e senyebitswa magotla a ikuapantseng mma e se ke ipuda bobete nna ke efo ke ipuda bobete ke motho wa seagi ke apegele tama ke na le motswantswanyana mokgatla kotswana mokgatla puditswana go thotata sefateng Manchester monna ga e ba o boemene nna go nsabela tsunyana le tsetepaba ga o le thata ga tsunyana di ka tswa di wata matshosa ya ga monyatja ka dikokiana mo metse le tsala mosaba ke atalasane mona go gobe no go di fofonetse le tsete te go di homollana metsa malakabe ke jwetsitsene mo kana thabedu ga ka tswalla o thoswa ke mahoho a ba shanyana nna ga ke ntho e ka ba hlwa go le tsena ke gutla hampoge se fiteng mahaeng ha komena ke lo nkanalana ya madimo bona ha bo moswanswanyane thabua wa letshega ke ntho tse ka tswantsa o gwetsa o gona letsatsi a lekalatlang ga botšhabela le solang batla o gwetsa o ga ga lekalatla ka nkena enti ya kwana tlou ga e ka tsuba metsi ka mokadi pula e ata matsidi le a tseba go go nna kwena tsena diana ka nkopane nna ke ana motlhomi le thalo wa monna wena o betego ba o tswa thuperong ya tsela tse thata di atlapana ene mona ke ntse ke bona gore hanka ba ka ke ngola ka thakutse golo go tshwana fela le hanka ba ka ke bua butla jwang le jwang ga ona ngwana ka ba nkutwa ka pele jwalo ka wena ga itsedi ya mpale le thalo wa hae ba o binetswe ke nna monna go ntwebe ya le mabitsa ke kutya mo kudi thoto sa meswa se khalwa ke mafube mauketsa wa ntja mo fa ngwana mmanya furo ha o ka da o bo swa ka ga se ba e sena madi a tla o ka paletsa ke batla matota ke re go bua tswana le metsa go ba mathang ga ke ga le tswa ka tlabi hana ho kudimbe ga betse ke tswa ka pete ya masetla di betse thabatha di bana ile kwa ka mari ga mo kwa masipa se tswa wa tlosa ba tlo sabana ma tsua ga tsa ma ga bere ngwana ka tega mo go re go lla ba bere tele go kwa metseng ya batho go ka ga bile tsa di bile ha mo kwa tuma di a boraya se go bele tega mo le mama thana tswa se kwa se ga ngwana ka nyagwa ga se ke lo mo tsia ga ke ba se tala tsa di le me tlo ntsa me ngana se ke la fela di bonta tele big mala ma tswa ya ra di koyo ha je di a di buseng di ba tsa go di ma he tsa boro fa ba o tshwanela le go mosha pudi le mo sa bona ha mo go ka masanya kwa kemela mo na mo kumphaka mami tswa trenta bosibung tsa ga se khona ntwana na mari ya go ta thala metsa su ya ga theke mo na ta ya ta bana ntwa ta maphoshane ba shana ba e so ma ikutwa nja piro se na nthuso masete ga ta se a getse so mo tsheng ya ba shana ba e so tele se ga nya go la ba sia sa le batiwa to go botse ba ka ngwa so ta ga ta ya ta bana le thabela ntwa le mo na la bo thatwa ba ka ba shana ba e so to go ngwa se fere tswa bo ba mo nna le ta go ntwana tsala le mo di pele wi sa bo ga go ngaje ga o so bala merona ka fa e ga itsedi ya ritmetse go pela mo go pe ha mo go le tabela la ka ga mo se ba sia ke mo mona peraka en tla po me go be me tsholo tsholo mtjale sia le ngole tsele ngwana la ntwa ka ga se go kwa se mo mo go rano nthepe ke se di ke masana ke tsedi ma go go la le pyo jana fata puo ti bi ga tina se bi ke ba ka ba ke phama ka ma ga tso puo ha ke bua ka ka ta di ke tsinya ntho go jana mo go rana na le teng ka be ke jana fela ke nkile sa se ke pukuta me fo ka bosibo mo tsia ga ke fadi mme ha twari ga tsa ka tswa ke di bela ke di nyoko ha ke ba tsa ba shana ba ta no sa uwe tsa bitsa go tla uwe tsa botuma phori ke ba se go bole tswa ke thabe ile mo mo go sundela ka nteng ke tso mama go ba shana ba ha e so ka ka ta ke ma ka tsi ke be ka tela ke tsinya kholo mo phobo shana di ya te ga ile ya mma ya le tswe mo shate bitso la ho le tugulo so ka ga ferwa ke ga mare go pa sa po mo na bu shana go pa ba ta tsama ga jama tinya di tsa ka sa ka te ga mahala la me so e re ke ngwaro tuma ha mo nya ke tso mala ha ta la di mo la so la ke pa ba le ina pa ga na tsa ana na ho la tale so ma tswa ka ma so sising go ka ba ta tshebe ga go tsinya le nya tsang go mo tshana ba ga kwa la go kwa matsama ga tswa ga ni go lo tala tala ta ke na tsebe se pitile se bisa ni go la la le tsa bosibu ha di mula ma go la di confess ga di se ga go nne ke tla ga wa ha di ka wala mo thabola le ngwa ma wa ga tshebe di mpula la tsira le bele be ja le ho ikalo la ma siba be teng go thothola ja kala le mo iro tswa tsa ke fula se ka kabura se bitele go tsira ma ga ba di me ha twa ba shana ba tha ba sia ke se thoro na ba nang ha bo se tsa mmanya bo ke ba tla mo tata la si ke ha tsela ma ruti tshwana ke se fifi mpele mpele tata la
masea ai komoleka khotso amadia bule go di go bale bone go butita ba utsala mo je santja go bisang wena wa mato sa maveneta le ta bua la ja go raka bai o shakala twa wa mediding monna wa mata biso le go na ina bonga ntso ba se ba kere kanana batho ba se a ke ba tibetseng ka setlo go ga ka monna wa di holong o tatela banda monna wa maboloka abuti ya le vumbinji yaka ka ba ngwana ka ta monna wa maboloka na ebe batho ba se a ke ba kere kanana mama dialo hodimo ha budi ba bona kanana le vule ya kwanya motho le motho wa mogata go botsa masagata bana mogana ndata ha e bolelo ka kwakwane tata ikampa setšhaba mampa solomon la wa taung ditlhoketse mabijale tama ba seile bana ba lapa e le dikhutsana ba setse fela di tswalela pelo tse kgopo le le kgona thao di ba lefatshe bujala ngonnalo la ba kgathetseng gobane jokwa ka e bobebe le talimolola le tapoloa bujala moja gopa le a batua le sa bue bophelo mawata ga ona magana a mabedi o duma lefatshe le thana matsatsi ka kapela mogana gobala ka kgotso monna wa gapokojwe difanya ka mpa matosa mošana wa eso le ga o gobetse košwa ka tsele ka ota le ga le kgotlana ba fagisi le nkile dithunya o feletha matosa ke tlhoketse kgaitsedi ya mmabusa ke sa mabitseng wa etsa thapelo ke le tlhoketse makgomoša ke tlhoketse moya wa tellelo wa bokgopo na ele batho ba seagi ba fumane phomolo ka ga ntshitwa didi ka mogala o ba gafolele go le bona batla ba kele kanana ntate sa wa sefateng ga botša petse ka mpa ka thabile gona ke morodi wa phamo sedianta monna ba tshwara ka mate ga ka diota wa sha mpontse mpudi ya rona ke bone ka dikadime ke tswe ke matere ga e ba le ge ke ena wa gaeso ke re kga maboroka ke sa emele ke rastane segobo gale ba hai o sa tso phatsalatswa ke matlanya digaekoto mmona mao ba mpudi hito tobatsa ka le kwedena yeng mesara ke pheta wane ke sa kgotsofala bašana ba eso ba tlodisana ka lebubitseng la mapepere a pitang kwa epane ka boja kithetso go bona leroge ba ka e buisa mona ba eletswa ba dietse mofatsep o tlotse komello a bogašane seikokotelo sa teng ke makotot a matlhonono a theowang modimo sepheo le mogego e le o atolola ka teo le a baka ba ega ka bommatlhakedi ke tokelo ya bona ntšaga di sena peperetsane ke mekatapapa nna ga ke di bui di ka ntshwagelela batho goba le tseba gantle o re setotsweng ke motho ke le tlhogo ge la ka letsane ka teo lefu le soto le tshwana le togongkwa kgotso ya banna le kgala ka opanya wa ntsi le ga e ba gotwe ke nnete ke se tlodileng ka ga ditšhentšhe maikutlo a nne a temo kyoka ke ba le soto pelong nyaka matsidiso go nna ka motloi toro ke ikiditlameile o budwa ka lenekela ditukotoba ka ntse e kgwenya faseng le gata o tlolola letsogo ka go lokolola mogalajwa batho ba thetsitse ke ga o feta o ibodile ntona tshwana ba tlhokomela le ikigo boteng ba papama le bosiko o tshwana fela ba taditsekisana nomogo ba padise sentle ga se ka sa thola intša ga o fapana le go papadi itšhentšha ka lebale mmetšha o kampa ba hot dirisefeng mona ke na le setegae ka ga se tlhwatlhwa golona ke nna wa johan ke imisetse ka 10 minetse bomene o temetšhe o botseka ka nkane mothantaso o se makantse ke mašhelešhele a ipitsang dira go nna ka shekolena o tsebe a tlhapoloile ke itsepile tole ga ka ba tlhapa matsogong ke semoleseng kampa ka moneelela bako sa menwaneng go wa bosupa ke mogatile togong ke makatswa ke gata lefeleletse kae ka potoloko e latlhile boru jetsang ka tlamaena ga ke fupa golola ke atega ke baga ka maikutlo ba felelwa ke bokapi ba ntseng ba ge ga se bome ke itse setafo madingalong motlolo ke seboko pelothong o ia dikhutsana tse golang di tlogetse mofudu wa legato wa keto tse ntseng ka gitla selekane gaogao wa sa batshepua ke motlhankene ke kara o bona gore thimpia e le ya papodiri ga ena maatla bosibo boesa tapole e entse dimoko tshepe di tšogile mana ka mothogo wa kepi ke manyebe kolola dikebo ka matlhopo ba nyatsang ke ba jelela go ebeleng ke sa tsotelele le tlhatlha se ba itsetaileng ka sona ke theoa maboloka teng ga šete ke tletse telelo go tsenna digasa phoketsa ka ke tlameile o
fa kang kadana le ha ke ntse ke bona hore hantle nyaketsa ha e ka diba di a khwetla ke ha ke ntse ke re di tla uma ya taya matakwane ke hopola di tai le bo hata ka le tsebe go ka di chapa ke tsaya o le monate ba bamba ba iti ba da hore ba ntse ba go ka tsana ka tsa khaitsedi tsa bona re ikana re se janta senyolo sa magaleng re taunki a bo gona go tsemo ha le subua se kamera ya go bua ke na mane ha ga di kanta mpaka ni daka ya ipea go sa phela mathiba ka mpokwete ya khutla ya nsitsa ka sole le nyane mmampha ka mopaka dine le tia ke se ka ga segwa ke re baby ha ba mopaka dile mo jela le mpodi go go ntja gala le jwa fela ha se hampe mmeke le nna ke ntse ke a wa ka makeba ke re ke ba le kitsa le hana di go hopa ke ntsa go kwane le di rekane ke supa ha mmanyamane di tsoteleng mo ke thungwe maikutlo ke ba shana ba mo ke tsantitse le ha ba ka ba budula maga ga itsedi ya ntebele ntenge ke be ka thola o ba ka ga di tshintse ha ke a batwa ke ka padi ke tsokela e tswale kwa ngide ke tsoere ha ba di dipie e tla swa mona e tleketse se ba ka ntwa maputula le jale moshaneno wa esu di phedile dikano ona ba tega mabja ka tsa pele a kena a ipata mo bumpontseng ya digatha ba di shebile no nipile di rene le kititetse ka mekopo ya batho betela pole jeletse di balone o duma dithuta mohanyetsi wa polelo ke ba tsa khume matakana a tswa mo mathele go polopo wa mogokodimo ga wa tibidi monna ke itse o komele kgopo e ka ge di tla palangwa fitothago yo shintšhile lebitso o ga di-fashione mmokeng wa mawelana ke itse shodu ga lelela o se ka ba kgetha megethetho e selonyelela seagi fela o le palame le jwetsegebe khankosi o ge ke itse o gobe goguni di tseelane matlasekgweng ga e le mmampheng a nyolle kodumo bomma bona ba utlwela gongore kalliri ya go banayeng pitsi ha ena di amogena ba fa ba le teng ngwana mmatlhamela mmagwele ha re beng le mamello ge mo mamele modimo a sa re boloketse yena a buti a kgašane o ba motho ha e le famous tšhaba di a mošwela ke itse ha a tshwara papama o ile tasing ya ntwa tsa Majana wa yeso Auri ya padi ya maeba Ungwa madwana na jeza Na zibodi zire Zibone le ganara Ghezenne Halima majana wa yeso Auri ya padi ya maeba Ungwa madwana na jeza Na zibodi zire Zibone le ganara Ghezenne Adimamba jana ba yeso Auri ya padi ya maeba Ungwa madwana na jeza Na zibodi zire Zibone le ganara Ghezennera Ea gishabire tamon la mari Logaye Wabutiri kozire ugaye Kinsekere watana Ea gishabire tamon la mari Logaye Wabutiri kozire ugaye Kinsekere watana Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se Asaba Itunya liyamu wabatu mapero Ketwene la pere Izamezu fasa se As
ba ditunya dunya ya mo ba do ma pero e tenera pere ita me to fasa se ata ba ditunya dunya ya mo ba do ma pero e tenera pere igane to fasa se ata
tswelela pele Itametse o fasa sego a tla ba ditunya di ya moa batho mapelo ke tla dula ke tswelela pele Maopadi a tlabetsang ka magumone sabe ga ka jota ke tsa go tshwanela pele le hoja ke bona batho di budete ba di fetotse di chokolate ke se fetse tsena go bone mainyangwana mpe ile se hahabi ka ga segwa se pele mpe a se twaile nwa ka mpo mosa e sora fela ha elome ya ditabeng batho bana lo kgeroswa ke ntho tse nyanyana ha ke re ba ke bone ka bashana ba eso ha ba ekwa ba kgeroswa ke moprofeta a pura pere sena nne se fapano ka maetsengi ja ke di slow lena se ba di a utlwa ba hande mona ke ba eletsa ke re Maria ke mosadi ha ga pele hoja ba toga nna ba ke bopeile ka tshwantsho sa modimo Telextop re padimme re tlola mamena hodimo di kgoketsane maotong ho rona le se visa o bidielletsa ho kgenola taudi haka ke re bashanyana mona le phatsamme ha thabedi ke le haela ka nka e roka le matheko a e potileng e shebe mmapeng wa Lesotho terekeng sa bolebene maboloka ha le sa bone letho le tsebe mmapadise bue ka khija ha thokolosi ba padisa le bone ke mokokotela wa gare ga bubuntse ho bantsena thokwa ka wena ha ke telle ke a hulana ba kwa se ka gagata sa fofoga le kala matlaka nka be ha di phetse meno masikera pa mo botso bo masiti a bothele meganya kwene tlapa e nyolosa madibogo mo dibeditsatsing lena ke kgenne o feta mao ba e se le fuda ngwana mmatlomelang go bapatswe ka lona di-facebookong ke gaoetse ke toga ye neng e tshwara network ya case ya tenele maboloka ke supa le ya gabiti data ba se fela maeba ga ke ntsa ga yona o tla o tlolola sephaka ke hodile ke mokana ga ke so bua gene ya phapamao ka e gapole ya gweta sephakeng ga ge lokela go eta mošaneno wa eso ke shoka ena o na kampage thoto ditlangwa madi a gothe a tlare sebae ntsoa ke re mona ga o a senyegela o latlhegetswe le kgomosha o gauetswe ke selepe sa o gabelela maqhepina maphako e neng e toba ka lenyele e thotse e jeleletse mmakgomo o duma setasi menyekgolo le tapoka le tla dubathang ga mpinyeleng dithoko tsa modisa ya